kawan ya, kita pasang raciknya dulu. Kayaknya udah boleh nih dipasangin racik tuh. Nggak dapat, nggak, itu nggak ada racik gitu. Oke ya, cukup dulu itu, sampai situ dulu kawan. Kita pasang raciknya dulu ya. Nah, kayaknya udah boleh nih. Terus oke lah kawan, kita usir dulu, kita pasang raciknya. Nggak mau pergi dia. Udah geser dia kawan. Iya, udah time out itu. Biarin aja, nanti kalau ini kan dia gampang itu kena, itu nggak ada racik tuh kawan ya. Kita sengaja itu nggak kita pasang racik, biar lihat dulu itu mentalnya burungnya itu. Oke, kita tutup dulu kawan.